Halo sahabatku semua, para konten kreator. Apakah kalian pernah menonton video kreator favorit kamu terus mikir, aduh, ini suara lucu downloadnya di mana ya? Nah, di video kali ini saya bakal kasih tahu tempat mendownload sound efek unik dan lucu secara gratis dan pastinya aman dari copyright. Yang mau tahu di mana mendownloadnya? Ikuti terus tutorial yang akan saya berikan. Oke, tidak perlu lama-lama, langsung saja kita masuk ke Google Chrome, kemudian di bagian pencarian, kalian klik saja seperti ini, lalu ketik, namanya adalah pixabay.com ya, lalu klik panah di pojok kanan bawah yang ini, kemudian tunggu sebentar, nah ini ada terjemahan, kalian klik terjemahan yang berwarna biru untuk terjemahkan ke bahasa Indonesia, lalu di bagian sini kalian geser ke kiri, sampai kalian menemukan efek suara. Nah, ini yang efek suara, kalian klik di efek suara, kemudian di bagian pencarian kalian klik saja, contohnya kalian mau klik efek lucu, ini saya kasih contoh, mau klik efek lucu, kalian ketik saja lucu. Setelah masukin kata kuncinya lucu, lalu klik tombol yang berwarna biru di bawah. Nah, di sini kita sudah menemukan ada banyak sekali efek-efeknya. Ini saya coba salah satu. Jika kalian mau putar efeknya, silakan klik yang ini, yang segitiga ini ya. Nah, ini mau putar ya. Tapi jika kalian mau download, silakan klik tanda panah yang ini untuk download. Ini ada banyak sekali efek-efek lucunya. Baiklah, terima kasih kalian sudah mampir di video saya. Semoga dengan semua tutorial yang saya berikan bermanfaat buat teman-teman semua.